Hemarani asi tasing na maraibak thibini. Kuman sagay da tilubana magi langja kibi maralni. Asi khakni magi maral. Chahi taraga taruki mamangi wani. Kuman ningthau sagay da yamna luzadaba matau ama sagay masel marakta thoki. Manaw na mayamba hatki. Makutsu thanglen ikheng na thumki. Kek na noki. Mayambagi mahutta manaw na kuman ningthau oiki. Kubam munki. Tangbal kuthang lanki. Imungdi amakak. Apukpa mapabong ningthau amakak. Adubu mihatpa na jay oiki. Manaw na hatkiba mayamba aduna puklambi naitom satpi mamumni kuman janu hemarani asi. Matam aduda nawa pisak oijari. Palimgi khomlang manam koktri. Panthogi mitkidi tampayay oijari. Magi apukpa kuman ningthau oiri matamduda. Makhura angambaduna khanghauda ahingda landaraki. Karida soikiba karigi magi apokpabu mayamna yaningkhidaba. Makhuragi michangda apunbana lepkhrago. Magi ni khalamba singduna onsinduna chikpiki. Magi lanmini thazaruba singduna pulap onsinduna makhu thudekpiki. Kaya waki kuman ningthau. Khudakta manawna mayamba lurel kakki. Leibak mangda mana kuman ningthau-ni makhau pongna lauki. Matam ado hema ahing tungkhun talingay. Magi apokpagi konung mayrina thumna chakhatlakpa. Upay leita mama leymana mabuk pamkhat maikay khangna chenjakhiba. Magi apokpi ado kasar chanuni. Mapabong ningthau-na kasar koiba chatluba khongchat amada khoidaru nungsiru sanhalaybak-sida purak leyma hapki. Hemagi apokpa matamduda phau taloi ani lonkhide. Hemagi apokpidu khakni. Mayambagi I pumba. Mayambagi michangda leiba pumba tumna hatkhi manauduna. Hema mama machabusu koi thi kiba. Kaya phatte. Pikliba macha magkumlaba adubo makhut makna loishinba adu khak hemagi makhuraduna pamluba. Mamadu upay leita machadadi kanbiyu tengthaza. Manaw nupagi makhongda tu khurumjay hanjin. Makhuraduna mamadubo makhongbak na kaubi. Hemabu paiduna langthekpi. Auba singna thawai changna khibra. Natraga makhuradugum khekna no khibra. Mamaida makhura ningthauduna karibu khankhiba. Matay maleymagi mamaida matin sichin mathwai hingninglabadi chenjakho. Nachagi thawai kaninglabadi maphamsida amuk hanna. Nangi khongul taba yaroi nacha asi hinghanbige. Hema pokpi khanthada machaduna te hingjarabadi khan chatkre hanna yenglamde. Leimai thakta wa hanga mikap khollakta tingtha hobi hemabu hanna yenglamde. Matomta chatkhi mapam kasar lamdamda hankrabra khangde. Hemabu makhura ningthauna yoglakle. Hemana mapung pharaklabakan leikoirel asigi maidingu ningthaurelgi taloi taranipal subi oina katki. Hemana kuman konungda karam lenki. Masina wa amani. Magi haurak phamde sana isengni. Asoiba yaukide. Adunabu leima oihankibani. Taubatabu hek poklak ngaydagi ma maraibak thibini mahakti. Lamakhangda magi punsina adum oikibani. Hema matomnata magi di mapam lamdam haiba ama leitre khanjay. Masigi maramso leiramgani shoidana. Aduna konagi wani. Kibana ne chaithaphamga khangde. Isam samjinjay hemadu ngasidi. Karino. Aina angom kongyamba angamton asibo asuk miki chada kiruriba. Thaina mathang lening them sangainung makawaida thabum nipan leluba. Asumna ning them mabu amukta ki khideko. Hangoi khideko. Aduga angom sidi midagi hauraga. Lin sumabu ki hanba yawhan kredo. Chay krabasu ikai khangdeda kongyamba. Hemana halakpada laptakka natte. Handakna nakna inajarakpaga saido. Lambido chayjaw ama pairakpaduna narak mongsong hangdok haidok lambi phatpiramle parina. Ngasaidagi lamna piseng leiruboyko. Angom kongyamba nangdi. Mongsong adu ihang hanglamle. Lin kharausu tan kre parina. Hemana
Mabukasu onthokna phaida kongyamba nangse ngasidi khanki. Sangai yauki parina tungdagi yenghaubabu phanadum nungairido. Magi lengyan phisauduna wana maikei pumba khomjin khuman januna masada insin makoksu pulap kupsin phidu leimai thakta soro soro jingja chatliba. Maubu mandre ubada. Angang na wana koi chen chen phi charei insin italakpi sanarigum uhaliba. Parina sangai yaudringai mayambana kaure. Lau pari pisak. Phagani yamba ngamal. Changsinduna Lanchenbagi manakta liplui. Takpiyu yamba ngamal. Yengoi nangbune konung kaba husine itaw ningthawna nangbu hangle. Ay chacharuida. Nang pakhang nadri. Ingaw ngaw na leithokpa yadrene. Hojik konung kaba matam oir. Sri Jutki yathangni. Chatta yade thun. Ay napugani nangbu. Ay konung yuwasi yaujaningde do iyamba ngamal. Kuidobagi. Nangse panthaw lang may ningthaw majani ni. Ay khoi anitani. Atay kana layri. Iyamba ngamal na adumakhot nabiri. Ay di yaujaningde sigumbadi. Kari asigumba haibadi. Narol sengu pari pisak. Chanu amasu kaishu leita pamdre haiduna atopada kathoklam baning themdo ay kaya hainajadi. Hay, narei kiengadaba wangang sanga. Nang si phanashu ay nawari. Hanwa kauba leite. Sagay jenthadabo wangang haide ni pari pisak nangbo. Nanaw ko nung kaba ngamjaroy ko yamba ngamhal. Nung matawayrashu ay gitungdi indayadi. Itaw ningthaw na nasak yengi hayra ine. Karigi ay giisak po Sri Jut na yengdoriba. Hay, nang siya ningthaw majani. Ay nasoy kre kalo. Ang umsi na kutatahaw ganini. Aduna ko nung giniti niyam. Sri Jut katina ba sakhang na bahay basi mas hanat taba nine. Pangida nang bo. Ay dine, kashuwa janingdi. Sumay na sumlay jagedo. Iyam ba ngamhal, nanaw chacharoy ko. Ning themdo ay kaya yaning kidredo. Lanchenba saw na lawi. Nang si ikot na loy thaba shoyroy ko nung madi. Nataw si handrabadi. Nanaw bungag piyo. Ngasimak ko nung da chatkadabani nang. Nanaw ngamjaroy do. Hay loy pamba. Nang si angom ni ko. Uy jay nanaw. Nang si ay gihik irim kaki inaw ni ko. Kanana nati hayrakpano iyamba ngamhalbo. He, yengu yengu. Nafilo silo. Hojik mak nang bug ko nung dapu kong shan ba ngamdraba. Ay angom angamhal natte do. Nanaw di ngamjaroy ko. Shoy draban. Lanchenba saw kiban amuk toiba. Thoino thoklaktuna. Pari pisak. Nang bune kari haina gani. Ha. Onthok na ngaw sinay nangsi. Loy pamba na amuk toiba. Amuk tatap thabiyu bay sabi. Akoy aton banane kay khangjani. Nanay akoy na temjarasu ngaydana. Lanchenba saw na sangay rom pangki. Saw na pi kanduna laurami. Hay. Asi hawjik magloisilaga. Siya na thongda ibungay halamo. Makhong na chathan gani. Ning themgi makhong da insinge ko mase. Thoino pari da saw na yenglam. Loy pamba nang ko nang. Hekta sawhali na yambung ase. Pari na oiriba matawdo iray lay na khumdore. Yamna bu sawgrene. Amukta dum khambiru idaymal. Pari tande mande sangay nung yausinki. Hema mapanda launa kibado. Karamakay di tahawi. Kaydawi konung kababo. Kayno, ningthem na angom aton basi unaningi hayra ihayba. Karigi, khangde. Hema ningthembu waru rambadagi ningthem palakpa khuding sauning laklaban. Pendabana henman kibana. Pari na ningthembu shu yaningde hayba masen marang tahawbada khasik thamoy nungayje. Mada natte ningthembu hainadaba. Michang amadi layzaredana. Kari, angom hingchaba kongyamba sibu magi michang hayba. Oy thokloine. Kuman themba koi thore e. Pari ga sangay nungda kazawda wari chikthane. Loinaide. Nokpa wo kheba wo. Hema taza ningdabana. Thuna chak loisilam pisa sangda nganta chachaki. Themba maya higatuna. Ngasidi ichaldo. Masak yengdana halloy ko ihak. Yengu. Chak thonghobani. Kayam kuina nakoy anina tongan chadawriba ha. Khangde. Chaki batari. Nangdi matenga ga khara tobiba natro. Itaw tawde. Nang si kuman otpaniko. Ayoy dine.
ikhutna luk thangdokpigani. Nathawro, odkena odlimni, nakoi khumanse. Hairisinadi, thamoi shatkhibidu, ani shubi, khuman ichalduna, nanakta laasu, tongan pijarasu, adum ichal sigum wahanbigadawriba. Maadi makhutta ham pijagani. Hainaba, haitaba aina pumba khotnagani. Aduga, hujiki ichal sinasu wahaliba. Kari kai, waman krene ngang sinangbu pari. Nathaw na tini themba. Hai pari, nang aigi tungdalip. Aibu sak taula. Hema haibra, ichal dugi minglendo. Hoi hoi, hema rani haiban. Adubo, hema di leiramdre. Pari na. Chatkrama lene themba. Fisha sang yoramlani. Adudi, fisha sang lena chaubaromda, ungta chalusine. Tallida yahak. Chatta chasi, itomta di nungaite. Giri taktuna, themba pari ani yausinki, fisha sangda. Event sanglen hanjabi thoklaktuna. Haima, haboki pari bisak, khuman themba soa. Nahoi laklidana. Ahoy ben, ichal khuman chanudo, ongta masak yengjage haina. Oh, isu tombidi, pis habalushin charai kakkanina, kanna silang jahaw. Makhud ani thadok payaba matang oide. Ibengi pari bisak, ngay hakta lingsin bisira. Isu tombi ngaibo oina. Yani ben, nasu ani swai waida sum hangchit langjagi. Phare, loi bagane, iben pau hairakke ko. Pari themba, pisasang aduwaida, sum lep, ngay hak chathok, wari tauri. Phanak kuinagi matung, iben thoklai, kaushilakpani. Pari lephawi, themba, pisasang manung changki. Mamitsu khara ngawi, themba phisasangi leishamau singda mityeng michi kapne. Hema bu ngaiduna khudada lingsinki. Hema phizang hangdoktuna thokcharai maikhom yaurami. Maikhom nungdagi paridi yauramba udabaduda wai sangi. Mabenadi mabungo yaurai takbirai. Themba hemagi maikhom manungda sengphattaba saktamdubu yengja momon nokna. Ichali bema, ai khuman nabung ning thembani. Ichalbo mukta unaning sida khongsalakpani. Nangbu kamdawi, mahoy angomse. Hema tapna khumjay, manakta manay nubi ani, maben sulejay. Nachal ana ayek yauzade, nungay na panjay ibungbo. Nasak utpa yade yathang ngaglibra. Oh, kaiso akay balay di nachal di. May khumhangune, tungda sakhang may khang nanaba. Pagani ibungbo. Hema yam ikaina, makok nona, makhud anina maikhum hangki. Themba, mamit gupta yengjay. Ukigum tauri. Nahan muk hairap, mikup khara. Khuman pokpalay phamda ukibado, masaktu lakshin badi ngamdre thembana. Sakhelida, fazayda. Shibu angam tona sina, yengu mayadriba. Matani mangjaba. Ukigum di taurida aibo. Mabuk ningda khanki thembana. Machil na nokfet taw na hairai. Ichal di saghel, khuman heloi nine. Ibung na nungsibiduna pangtak takpir. Phare, nabung yaurage ko. Ichal ga sakhang na bayam nungair. Phagani, nachal sum leiza hore ibungbu. Themba thokhi, hema pisasang manungda changkre. Pisaba hujay. Themba thokla aga, pari da bhaizay na yeng. Pang susuk pangida ko nangdi. Karino, urabra na chaldo. Masak ulay yengon dadi. May khumukto na talay zaday. Nang yarak tabaday, may khumhangli. Phaine nangdi. Nang yengjaningdro. Ujaningdra ichalgi masak to pari. Yengningde. Uningde. Adum hikso haino da. Makhata arno themba. Phana magi sakna lam yawne helamasune. Aigidi thamoi hu khibi khuman chanu na chal atopa malekre. Ma nattabada ai thamoi shinaroi ko. Phai. Nabuk chetlida pari bisa. Themba wa makhata de. Maramdi hauzik phau pari ne hemagi masak yengda leiriba. Wadu phagi natte. Thiri u khibi khuman chanu dubusu. Thiri bidu hemani khangba ngamdabadani. Adubu sangai romda lakpadadi hangki parina. Themba,
Kamdau hawi khuman na chaldubo. Oh, karambay chalno. Phisabi na chalduni. Phisa sangdabu tumlaga leidro. Phisa jahawi. Phidu ujarakpra themba. Ujare. Kamdau hawi. Fajahawi. Adu khakna loirabra themba. Loide. Makha hayu tasi. Karam phisa hawi. Haido. Kari wano da themba. Jakhan wa gawi. Aihak kise ngomba. Pari sauning khraduna. Khuman puklubi singside. Khuman tamita jaduna hujiksu koithi thiribado. Ani subai jalama. Nathau nati. Kari jadupui. Nahoi khuman janusi. Arunba madi pairam tai. Angomna na thamoy warakpa ngamjadraga. Ikhuida pangtai su daishinune. Khatnabagi loinaide. Nong nini matong. Hemana phisa sanglenda sajaba. Machem anigi charai loiraduna. Katpa lakche. Kayadi mafazai. Machem anina harau lausinbi. Aduga tarit ki senja kayani. Thamjinjau haina. Sinabi manauda. Laujarui na chende da khai khuman janu. Adubu kanaba lakani. Thamjinlu na. Thoinu thaba anina namduna pishinbi. Sengau majadu pairaga. Sangai yosinki. Mathangi. Manem khurai lei magi yathang pangthoknaba. Sellang machem anina takpire. Matam khara phisa sanglendadi chatlaroima. Adugi mathau loishinkre. Phanadum phai. Mana khwaidagi hainadabasi phi sabagi wabadu natte. Mapuruibani haiba pari asina. Mabu nungtigi phisa sanglenda thenbasu lawbasu hek lakpa aduni. Naksin ningde madi hingchabasiga. Khangde pangwata warokre hemana pari budi. Adubu numidang dine. Parina sembiramba pham aduda tungkhun tanjai hema. Ingba phare nungaina sutumba phangle. Ayuk yaudringai pham hugatuna loisinjai. Pham jaukada tumba sajai. Machem ani manem na kok lenglak. Pham sembadu ukhrabadi loire. Ka tongali wasi khangkhibada. Hema masu labna loi chatle. Loi lamda dandi oina leiruba asi asuki matik wai haine. Chaningai thakningai mafangda. Leifam chafam khangda. Kangduna sinai hai. Aduga sa kaishu amuk toiba. Narak mungsong maktani haine. Adum nasibadi ki hema. Numidang athengbada. Hema magi ka machada lukhaba loiraga monkhum lonba hawi. Manemgi yathang anoba amasu phigau sana laujare. Yathang adu phana iningdrabasu inbatai. Onthokpa yathangni. Ahanba monkhumni loluba mamangaida. Masabi ningthemgi damak lona fongna. Monkhum kaya lonjakre. Thawai lupna. Midyeng ani longda. Adubu ningsing. Ngasidine. Ningthem mabu sauruge shungamde. Atiyagi thabal sina phariba. Maikei khuding pungani. Thongnau pandaba magi ka machadadi thabal mangal ungamdre. Thaumai machana musi thali. Mamit ani shuktuna uba ngamnaba hotnaja makhutna yetum piktrubi ama senajari. Ka machadugi thongdu kokko. Hema yenglai khumbaga nangde. Tumdribra nangbo. Tumjajriye. Ai jangakebo. Hema fug haugat maikhum khumzin thong hangi. Kari takbiba. Ingdra hema. Ingde. Ingi. Lao phungada. Mai haugat charamlabane. Nangsu lao haiwanine. Ai yazaraniye. Lao. Kariginona hema lakche. Pari. Falap ukhrabani. Monkhum lol hobado. Tapna. Pujara unangi monkhum dusu. Asida lonjar. Mai chawna hobigi. Yazarani. Yaro. Paira une. Ai kona. Aigi yathanga injadradi. Nang lo yawniko. Hema changkhiduna monkhum lang yetum suna pairai. Pari phunga manakta phammi hemana mayoknana. Maikhumpi apabadune. Uribra udabra. Monkhum sulonje. Pari na mai chawna hugatli. Mangalduna ngarang. Hema gi mai thongdu ngasidi khare hena mayek senglagom ngangleinana uhanbire. Pari mit kupta yeng. Maikhum dubo mukta. Kari takbibano. Saktubu yenglaiba. Yengbiroi takbikhraga.
Yenghallaroi hairibra. Yathang pibiradi uchabatai. Utlu hairadra ibo. Hema khumde wangang nabada koinaramba kharadi phakre. Itat tatana wari sakhibana. Parina achikpadu thugairei. Aigidi laikre. Kuman chanu nang gumbi ama. Maanata thamoi shinar. Yengloi nangi saksu. Hana su takpikre adudi. Hanjinna haibasi taningdabra nangbo. Hainingba haibiyu. Aingondadi mayamga manaba yathang khak inge khanganu hema. Aishi nangi marupkum khalu. Hainingba hayu. Yaningdi yaningi mayiksing. Hema gi maphamda adumna kanana su takpikhidre. Yathang illu si tamakni. Induna su lagli. Khumde. Monkhumdu sum loli. Makhut macha aniduna monkhumda loli ba. Ahanba wahai. Anishuba wahai. Ahum suba. Mathang duda sangtrik yengli. Hai kreyamna. Thuna loli. Pari pisham aniso. Karino angom nate haijaraga. Angom mayek loli de. Imalay magi yathang ni asimasu. Kari wahai no loli bado. Kona yengbiyo. Somgini. Aigi haiba. Imalay mana aigi hana lolo haibrane. Ahoy. Adumna takbiye. Kari idauri. Aigi mingra. Minglen hekta ibadi dharmana jadi. Kauningba mingaw ama lonjaw takbi. Inem khuray laymana. Kari wahai no. Aibu nangna kari kaudauri hema. Ibungo angam ton haina. Kari haiba. Pambi trabro. Kanana pamgani adubo. Iming matik amadi hapadi phaine. Kari haina lonjawge. Yadauri brani semtokpa. Ibungo wahai sita luisinjabada ngaizariye. Hema tawramlidu lep parida yenglakligo. Mana sumaikhom marumdagi paribo masing marang uban nahan makai. Khangjadra adu phau khumanchanu. Luhong labi nupina mapuroibada kari mingaw kawi. Khangjay ayha. Hayo. Kari haina kaunay. Isabi ithanglen haina kaunay. Adu hek hapo. Ibungogi mahutta. Nanay ngamjaroida. Karigi. Isabi nate somdi ayhaki. Pari nokladuna. Monkhumdugi oihanbiyudana. Ngamjaroy. Pukningda khandaba wahaibu karam mami tahangani. Hoy. Nangi apambato. Nasana diya jauko simadi khumanbi. Nang nabuk yamna lubini. Hema khumde. Pari na mikuptuda tolabidubo laknarage. Natraga mataw ama honglakpra yenglage khankraduna. Nahanway adum lolakpra nangbo. Hay. Nakuttoy. Kuinadagi hayduna lakletai. Khara lonjaye. Laysari kandara konung layma uiri kandara. Ahoy. Animakta lonjay. Kana gidi lonki. Lolu haiba khay lonjaki. Kana gi. Onthoknabu yamkre. Kaubu kaure adudi. Ngarang nahan taluhonglakpi nangna aduk thuna kauba. Kaushinnabani. Hainingdabani hema nangido. Nang ningthemgida lola ikhumbabu. Karigi kairi. Ha. Hema khumde mamay hena nonthay. Mishna anidu shoki badare. Mamle. Haying ngay ngamdriba karigino. Somlu shinjaningduna. Adu loibaga kana gi amuk paigani. Angom ikulang may ningthaw. Itay angam halgi. Imalay ma ichim ani. Iku ningthaw gihana. Yamida adude. Abok angambi hoigisho sharuk thungu takbirakbra. Ahoy. Namit ani tangkrani. Nangidu yamal. Kaisu yamjadeda. Ado hema. Wa mahangi. Takbiyo. Nangbu kapkadra. Kapcharoy. Sengli ko. Ahoy. Pari ngayhak tumin layroy. Hema bu sangtrik yeng. Nangi ningthembu ningsingdra hema. Hema mon kumlolamba lepi. Kaisu khandasa. Kau kiba kuireda. Ningthem mabudi. Ningthem na hanjin na silagladi. Nang matung inkidra. Injeroy. Karigi. Injeroy ayha. Yade haina. Ningthem masaling laktuna. Sanayathang pirabadi. Adasu injeroy matungdi. Kari tawdawriba. Sanayathang mangda nanggumbina.
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯠꯃꯥꯘꯥꯠ ꯇꯧꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯟꯅꯨꯅꯦ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯕꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯦꯃꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯞꯆꯔꯨꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯁꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯪꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ